pero... Ya llegó el de los camotes. Hoy, ya llegó el de los camotes. ¿Quién pidió camotes? Platanitos fritos También, con lecheritas. ¿Recuerdas ese sonido? Yo tengo rato de no escuchar ese sonido. O solamente por algunos lugares, en algunas colonias, algunos fraccionamientos. Yo todavía, ¿sí? en el fraccionamiento Floresta todavía pasa. Todavía siento que se ha perdido un poco. Un poquitín. Sí, es verdad. Y tan ricos que son. Tan ricos que son, vamos a ver. Sé. Por décadas, este tradicional silbato por las calles anuncia la venta de camotes y plátanos asados. Un viejo oficio de carritos hechos de lámina galvanizada con 3 ruedas, un manubrio para dirigir su andar empujado por el vendedor. José Gómez lleva 17 años dedicado a esta venta por las calles. Reconoce que el oficio está en decadencia. Es que es un trabajo medio pesadito y no a toda la gente le gusta andarlo empujando. Es que en una se camina mucho y en otra es muy pesado el trabajo. Son muchas horas que anda uno para arriba y para abajo y ya no cualquiera dice voy a trabajar en esto. En su caso labora por tradición familiar. Este singular sonido es el único que en las calles es a base de vapor. Porque este es agua. Es agua. Cuando yo le abro la llave aquí, le baja agua. Y como abajo andan unas tuberías, cuando abajo anda bien caliente, pues es cuando genera vapor y hace presión y ya está como... El sonido del camotero es tan ruidoso que se escucha a mucha distancia. Los plátanos asados y los camotes, este señor los vende en 30 y 40 pesos. Este es uno de los sonidos de México. Alejandro Ramírez Hernández, camarógrafo. Víctor Medina Piña, Noticieros Televisa.